Wel, mae'r beth da ni wedi weld dros y 5 wsos dwytha yn M-Sparc yn anhygoel. Nath ni'r sialens i ddau gwmni, Aerialworks a Phototubable, i adeiladu drôn enfawr fysa'n gallu adnabod chwyn a'i trin nhw'n y fan ar lle, a maen nhw wedi llwyddo a llongyfarchiadau dyn nhw. Dwi'm yn gwybod sut maen nhw wedi gwneud hyn i gyd mewn 5 wythnos. Mewn fyd newydd dweud y gwir, a mae 4 dyn ni'n alw fod efo'r technoleg newydd mae wedi dod i mewn. A dwi'n gweld yn y 5-10 mlynedd nesaf yma, mi fyddwn ni'n gwneud bob math o bethau efo'r math yma o technoleg. A'r hyn dyn ni'n gwneud yma, prawn yma, yn Llifallu y Edrych, ydy yr drôn yma sy'n trefnu, yn medru adnabod planhigion unigol mwyn gobeithio medru chwistrellu nhw, fel bod ni'n defnyddio llysied a phosib o chwistrell at y phosib. Mae hynny well yr amgylchedd wrth gwrs, a hefyd mae o yn mynd i arbed arian i'r ffermwr. Rhywbeth o'n i hynod falch o mewn M-Sparc ydy gweld tenantiaid i cyd-gweithio fe'i gilydd ar prosiectau arloesol fel hon y galwad SBRI, lle da ni'n gweld arloesedd yn dod fewn i'r byd amaeth. Pan wnaethon ni weld y her yma, wnaethon ni weld pa gwmnïau sy'n gallu gweithio gyda ni i datblygu y prosiect yma. Penderfynodd gweithio Aerialworks a Phototubable, 2 denant cwmni sy'n gallu cyd-gweithio fe'i gilydd ar ochr technoleg ac ar ochr meddalwedd. Tua 5 wythnos yn ôl, mae gafon ni alwad efo challenge. A'r challenge oedd i adeiladu drôn i gyd yn gyfan gwbl mewn rhyw 5 wythnos. A da ni wedi adeiladu 40 o drôns dros y blynyddoedd yn y cwmni Aerialworks. Ac oedden ni'n meddwl sa hwn yn prosiect weddol syml, ond i feddwl bod ni'n gorfod wneud hyn i gyd mewn 5 wythnos yn ganol amser Covid, oedd hynna'n wbath reit anodd i wneud. Mae'r drôn yma yn arbennig oherwydd mae gen efo AI, Artificial Intelligence. A be mae hynna'n golygu ydy bod y camera sydd ganddo ni'n fan hyn yn gallu deud wrth y drôn be mae o'n weld. Da ni'n mynd i rhaglennu y drôn i hedfan rownd y cae yma i chwilio amdan chwyn. Ac os di'n gweld chwyn, mi fydd o yn newid lliw y gola, ac yr un adag mi fydd o yn rhoi chemical neu dŵr allan ar y planhigyn, so bod y planhigyn yn cael y treatment mae o angen. Hi, I'm James from Phototubable. What we've done is create an AI system for this drone that's going to identify multiple types of wheat. At the moment, we're just focusing on artificial dandelions and artificial plants. We've had to do this because of the time of season that we're currently in. The first step was to take over 2,000 pictures of our subject objects. These pictures were then all annotated and labelled. The labelled pictures were then all fed into our custom-built AI model for it to learn. Overall, to complete this project in 5 weeks, it was a challenge, but as a team we all succeeded. Mae wedi bod yn wych gweithio fewn partneriaeth gyda Aerialworks ac Phototubable i ddod â'r prosiect yma'n fyw. Prosiect sy'n cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru, y Bwrdd Uchelgais, ac hefyd yn rhoi cyfle i ni ddatblygu perthynas gweithgar gyda Coleg Llysfasi yn dod â orloesedd i amaeth. Mae'n wych gweld yr eryr wedi dod yn fyw yma yn M-Sparc, a mae yna nifer o gynlluniau amaeth a thechnoleg eraill yma'n cael ei datblygu, a dwi'n edrych ymlaen i rannu heini efo chi'n fuan. Ond y dyfodol i'r eryr, da ni'n sicr yn mynd i barhau efo'r datblygiad, da ni'n gweld cyfleoedd iddo wneud pethau eraill, adnabod mwy o chwyn, ond mi ydyn ni hefyd eisiau fo gallu adnabod lle mae yna ddarna o bridd mewn cae, a rhoi chydig o hada o bosib, gweld lle mae dŵr, lle mae pethau'n ymosod ar y crops. Mae yna bob math o lefydd yn gallu'r eryr mae fynd, ac mi fyddai'n gweithio hefo'r tîm rwan i yrru hwn ymlaen ac i ddatblygu'r technoleg yn bellach yma yn M-Sparc.